Sa magagimat a dawa ko magagimat, ko mabandir magayawa. Kaya ko pagagimatn, a di kna ko mitilo. Aya kna karondang a saka sa kapadsali sa ginawa. Ka ino ko miyakalo, ka adn kon sampalo di na ko taap a narikan a rindongan a ribtn sa makapito gawii indi. Indi na mipantali lopanin ka sabalanin. Panahon na, odanan sa pinakailm sa kanggaring. Sabala ko bokoroda antangan sa tamok. Anga psaka bagari ka kaloma kambagya kay a da rido na ginawa. Pinaratan to nimpan, di ko makapantag ako sa adi sa palo ni nara kong kinabali sinapakagarirang ako sa kariran sa sorga di. Ikambali ba nira bi kapangimbanalan to dn. Kaya mawag a manggola. Na o makapantag ako sa adi sa palo nina. Na sakit a mbay pabay. A tmindg mayan ako sa karido na ginawa. Ka makagarirang ako. Sa da ko lambot a ikam. Mikambangon ako sa bokor a kalandaman. Ka makagarirang ako sa dati lamdaw olonan. Na sakit so kambayokan sa makobonda badiyan ka sanaya bon so ampi ka kaya ako na goba-goba. Ay sayon sena baloyotan a sayon sena isari. Sakit kambinarigan sa makobonda. Silano ka pala simping gabolan kaya ako kasambani tiki di tala togal banana di tala sala kaw di. Andi na ko kay di mbarayan na bono kamam. Torang dna, ya ko magilayani ko katanto na didingay. Ka ibarat o agi mata da pambo sengkolon na so marimbang a solotan. Ka mari doniya ko nggolani sangko pakirambo seni patoli na kanggaring. Ka o lagi si di madaki pagi sani radang ka na di kna mabolaga ka malaya golaya gndi. Mari doniya ko nggolani si ako paga. Gimatngki, sabi pagi sanangka, ka mawatampang ko aladag ka pamandapat ko dn i dapatan ako nangka sa kna mabo karodan ka o mabo ka karodan a kapagawangan ko pon di. Ako kay di barayan na makin ako. Kay nggolan na, di sabap a narido, di pon a narintang i so sampil i saribotan. Kasi ako sa pagletan, kada biwang da kawanan ka ise katolakon. Kailayang ko sa sipat, kakatosan i psin. Ta ko malonga so tipolo na sinayat ko papasang ka masampay ko mbosimbon na sa kalalan sa lantiyan di. Andi na katosan i pembayang ko malongalin. Nangkitan na sinangkolay ko kasaw ka mapamanini mata sa ko agata baga pasang. Sarindo. Soled seka makopaeg sa lagat na kemili, da kemano da kadi pamolapa, kadesa ako pamatara. Nona kata kada pansambel, ako lagat ka omatan. Sa daragi, adi sambel sa lagat, nampambaepi, tago pon ni matara. Sa darem i dalepan o saladeng a matanto sa ginawa a so igaan o kasili. Langon a kaginato tengka. Da ka pagkambira ka ri mapiya. Kasogitan ako pagkambira ko apiya. Ba kasogitan ko pagkambira. Kapapagisang ko sakan, pumindin kita kapangkang, sa polo a lagon a gay, na katago ako sa sandod, kakatago. Na ilagan isa kiyapagalinan ka, na kadomba na olagis, na di madarondong so kaya, na di mabesi kapalong, kabari katawan atang, di patagoan ta sa lata sa kapalong. Ino igan a inan ko rada peran, na odi dn ka nga bagoan, na aya ko pamon tinamon, di matawan a so pandin, katawan-tawan si sangkad, kadalibon a kinamon. Kati sa tinali-tali olay. Kana kon paganay sa bang a oran di kanin kira ka sa kipaganay sa bang. Kana payag ko marakeli aya misasampili na raning kapolikiti sa sinobi na golawan. Kana ko mona talamana andi kanin kibarana. Didinde. Mona ni pipadapat kaya tabiya siradan ko. Didinde. Didinde. Onin pembarondogi. Na imayanin so tigin. Andidinde. Aginayanin sa lagi ni ako sa pagalatan. Mako pagalan sa lagata pagkilira pagkalod kari pangkabaratan tono ndod sa sobagel. Didinde. Didinde. Timpo age sa gonana sa ni inibaratan. Sa ibarat o agi matapad sa milina ko lino ndawa ko belambo sa kono aga di ka magisan. Didinde. Didinde. Kalo sa ginawa ni. Oya ko koramosen. Di kena ko mitiro kena kalondang a sagas. Kena ko minggagalo kena kasandik sa itilakan. Didinde. Pasali sa ginawa ka ino ko miyakalo ka aden kon sampalo ni na kota a panarigan a lindongan a libeten sa makapito gawii. Didinde. Didinde. Mipantali ropanin. Sa panari na palaw na kodanan sa pira ka ino masa kanggaling. Sa bala ko bokoro da antangan i sa kamo ka alapa sa kapagari. Kano makambagya kaya dari do na ginawa. Didinde. Didinde. Kaganating sarandagan. O di Di ko pamaratana pn si kapn i mareki biyalong a matito. Somosombole mapit ko layo sa kalipapa kapsasanggilan i ngedi pamorakan a noli na lakpn a sampili na di kna siradn. Yanin ko di matika na dondol na manata na di kna sonatan to. Na ko di psorimbaga. Ini sa sabolawan. Anteng kon si di beto na pembariga ka mampi, anteng si di baresa na petege pendilabo kolang kono ano bagel. Kami kaya pon di beto. Agi sanin sa tindeg. Kami ka di ako magosol ka di nin kapangalatan ka paradosa ko ni taw. Kami kapangalatan i apiya katawan i bo ni rosod a bon sa bilangan a ptaramaragi ba na pana a panay sa limo. Ining kasongkalatan i banta ko pamandapat. A paradosa ko ni taw. Apiya katawan i bo ni na rosod sa antangan a kataratanggo i ba sa betaran i sa kompanges. Matag di nin kompas di asila pikilan ka. Yanin bo di matika. Na dondon na manata ri biyalong a matito ka di nin gaya lilano a da magago kanding. Agi na kakasle ni kapagopi daraga saya pambapitaw ko. Ginawa ngka di langko. Iganat sa sagona na adn bo pagamalan sa amal a kapagari. Pangangamali ka rka o di. A pangamalan aya mawaga manggolan aya makapangotaba sa masgi sa libotan i salakaw sa radn ka. O di ngka pagimolmoan. Ilmo na kanggaring a bndidinde. Mako kanggaragaran i adn makapagimam sa giyamalo sa libotan i salakaw sa radn ka. Kanogonogonan ka. Masogat ka na bayok sa kanogonon a gamal. Dowa no misambayang o kna balas i na ko a kalogat i na pantiali kaya bo na magago galing so manga to sa kandongan. To sa bandara ingd aya ni mataya o tana masisila palonin. Nakabtataw ka sa kay kasangaw na sakit a ginawa ko, makatibo ka sa mi sa kuwan. Sa mapiya a so kapnggemenan ton, na odi lamang komigan o makolya ko sa walay na tagid a pgo tamolog a sonod sa randangan. Aya pambagotan i sonto kapiya tarbiya na di bagotan sa gona. Aya katarbiya ginawa ngka sa laod, ingka di amo kataw niyan i makokoy na gagaporinan. Pasong-pasong o manga tomet, Skali ka panapoy pazorana prngkayo na nngkir ka. Kamalingkol ka sa prngka. Kamasogat ka na bayo ka midimaway si bena sa kabiya pasa. Kambali ba ko na makanampa. Na sadar kaliyan ko be katawan ko na darindin ko. O sakaya a kaadn a pagali ko san na didin na di. Ingan a di nga pagkiri mana papayag dindin ko sa. Mama laso na di ko si dato boyag a kanat saribotan na dos mata. Dogan ka na kna kakineg ko siyan na ola-ola. Adi sogat anggo sa taga ko tiga kna di malola. Sa kitab a pangampon iyan ko no kapiragin na. Wagiling ka bolong a tapan imbang ko di kataginom mandog na katagibon. So mandog ka dn a pagali ko san na pandapagotan. Anak ko nila di tarondong so kaya kabolongan na. Gona gayagay ko sa dayon-dayan na da ko mba. Na totol ka na labiyan 20 ko na siya ko sa dayon-dayan na da ko mba. So gilinasa ko na panamipantag ka di sinawagan. Na sabap di sinarogi mapolan a kanan na so. Saripagan iyan dn be mapalayon na madalan sa. Adayon da iso aya modal matan kapinayina. Wagilin a kalabo ko so sabot dn. Ingan di nga pa kapampalaki badan na da dn mambo sa setan i di dman ka. Totoran a apiya pan so ibri sa opama ka. Asndad na kangkatotoran bangon aya pan basi. Manosiya na oli pn o Kadnan na mataw magapa. Asnggaya sa mahlok anggo parado kaginagata. Beto dn lambig a plowa ko dn. Ato ka salan importante rito makagembira ka malogi so kito. Ay, iron di kita ka makembir ko. Pita sika ka makembir ko. Uy, benar kon. Ay, benar kon. Haji. Kagawa na benar kon. Benar kon. Ay, ni amo ni santo. Alas 11:30. Alas 11:30. 7:31. Bimbing kan Salahuddin. Tambi den aso. Bayo kinanto, ah. Hoy. Hoy. Boy, ketika. Tiap hari sama guru. Bimbing kan Salahuddin, ah. Kaya pinapasa to. Opising ka din. Ya, apa yung ginagawa? Dennis. Rami. Baka prano ano ka? Le, ale. Timing, timing. Le. Pasok. Lolo. Napo, pasok. Di positif ini, pakat. Microphone na. Di sa goma. Kami ito ba? Mana mamahar ni Uwa bin. Pakat. Sige. Binasanter. Kena mambo kita. Pikiran na kapolowan, ano nga guna, gay na pakapagi, dili da sa di na gangag. daig sa kapangilig, matanding sa kadong mangagara, gabata, danggo katondong, ona bangkatan go isa kang, miyagoyag sa lalan, mangagapang, anganonan, sa tamana, ama, riwanag na apiya ko apa, danggo ndayat, danggo apiya ko apa, tondogan na rekazineng ko, namokan na ko na sandongan, ana palaw ko atawa ageng ko, salilang so pahamatan, ana inga, kada ko amangalan, ana pangangonan, na di dasal ako, ya tabiya masingibay ka, pitana, didingan, didingan, dasal ako. Ya tabiya, si kapitan na si sandong songari, imbang imbang, na padzampo, nang ko na si kagawa, ada si dato, sambong pangapa, kalangkapan, ki kagawa, ada na, atorek to, do si da, atoma, Langkap a kiha, si kalaw sangko dadapa, langkapan, sando si eda, ato sa eda, yani kangapa, ada rimba, langkap akan, ani idang torong, sanda na rimbo. Panganon sa langkap a kangani, i dato a sa pazamporan, nangko na solad ko si, i dato boy, indo soto, ndo kangkang kanginan na lagi. Inegobon, kanitiga ko, koni intang anganto kago dana makakam. Balingan na pagampanga, anay idamon, na pakapando, goyang-goyang sa karingi domana, ginawa, amona i, isa, kangalo, sa na pakapamban, nompan sa bokong rapa, alan dama, kano nga dambitang, kapakan sa lalayo a dapan, anam balan, anang indambay, ita awri, makukuta tapapan, na kagasanan sa bokong rapa, alan dama, na kaodi kon na pam, mitilan na lomawag a bon, na sonori, idi dampam, ama angdang apatan na nagtawalang angadan, na somokan na kakagilang api, ikilani, inagapanumpan, na ilaga. Niyo importante ka nagkapanaan ito. Ikaw mo nang so kapanaan a maka. Mubay pa man. Kasa ko na. Inagil ko sa pero kasa. Kaya, uno nakasangaw pa nani mayaw. Solad ako si Dato Boy, inalontan ko mamandag, kapiya panayag kambetad, na di pazigambol sa dalem, ikapandanonino ingig, pizam panayag kaangadan, pambakat sa ginawa, na di kabago bidokan di, inga saradeng ko o kamompas, dan di kamakomawari, intang angin deganang, kapiya pan kamabintad, na da o ba sa ginaawa, na kaikaisa ko ba niyan, na apiya pn a ngiyasa ko, na nagkatawan ko pamikir, na ipizmpadan a ganding, inga kapamandapat ko gid, ni antangan a korintang, di ko sa kamapaalaw na, sa namba a di bo nangkgan, kapiya pn a ginaawa ko, a matag a panggalogan di, inga tatapi sanggila ako. Kaliyo tanggo a pakata. Allahu Akbar. Sanangkano panombitan ka pakn. Ko bakolod a kabintad a da layon pzambalan. Sa bokol a karandman, mana ba na gadsanan sa karido na ginawa. Aya ko sa makabanay, di ko inan magkompas. Kapaya ko pagkompasan, kagina pamikiran ko, di ko iyo galantiyan sa kapangantang sa ganding didi. Ingka mana bo kagatanto na kaisa bo sa bilangan na goyog a pansalantiyan, na di ko man maipasad a idangkaya na dintangi, idangkaya na makabangsa sa lata di ringi ko sandidi. Mabo kagatarangad ka oya bo ka lalayon ni dala popotalalan. Doda popota karodan, sa karimbi ko manganon, sa radatan dayan ka, na niya ko bo makazanan, a taradan ko sa kasasomana gondo a lagon, ka opama ka magonday, ko dala panakalani, na niya kalon pamikila, pisan pandomi pantaga, iradatan dayan ka, na pisan ko kandalangkan, idi dala matangkapan, na nggiginawan ko man, ka na mbebangabongan ko na tatap a kasagajanan, ko gomitiro sa rata na makagonong-gonong ano samba kati ko baga, sa bokol a karandman, kagina pikiran ko, radanan ka norma, tanod-tanod ako, sa ganataran sa ganatan, da bon katanodan ko, aling-aling sa kanggaling, a di masokat a ibandi ko limbayan a alongan, sa kaman a banganon, da bon katontayan ko na linggara ginawa ko, a di makowa pamandasan ko limbayan a alongan, ogaid iliran ko, amingkaya nin salag, na ndambi malalayon, a taga na rintangi, idangge na makabangsa nda kagawang mandam kaniya pon si Salahuddin a manalima sa sanda da manangkap sa pagandan didi. Arnando kaya na may ka masingle ka, kagila kang kasarar. Jika ta kaman kang kagoni saka. Mutang. Benar, Bon. Ay, gogo. Kapagayogan ko so saudagar a babay a mapanompang sa timod, ka mana pagalang-alang, na aya ko ron makabanay, pantag sa nambaramig, a di ka man simpebpanon, sa raratan dayan ko niya. Ka da ko man manggongala ipapanok ko sondoli, ka na batog ina ako bo, na ibasag ko sa reka ni pizra mati si mama, o sambor mati si mama, sa laganin sa kanggalin didi. Ogaid ilang ko na niya kalombo, bata adin na makalima so magad, so makalampan a sadar, makanam so marigid, i makabokol sa dalem, na ilengita sa biwang, ipandapat a mimbaken, ileta sa kawanan, ipikil a mitaken a kagapamandapat a gedi timod a mire sa bata zakatan to na lilinge sa linge sa bilaw a taw didi. Anto na ba matalombo? Da pambataowan siya. Kanya ko muna masipat. na ititibay o ka bo. Benar. Petibay oto, ginawa ni bibiteka pa. Apa ka aga binambo? Kami kangilong i biteka ni. Na di ka niyan giginawa i arang pn kanggiginawa ko sa kamapiya. Sa kami, ko di ka kabtubilan ako. Sagot ako kami kabataw. Dato Boy nang ganatang ko paninan. Kamakamamalag ko taw. Tarikodang ko penang kamakaya ko madakl a didi. Deng, deng, ane, deng, kagapamamikir ko gedan i bata dabang. Inoogon ane, saratan pabanambo. Bata da makinogon. Itimo da miri sasalag. Kamanin pambabatalon. Itatabab pagologan. O ka olimpaya na iga, na sakn bo na isa ni na da man pmbataloan. Sa ginawa ko norma, a kaandang a pibasad ko, ini ako kaingalanan. Ko mataan o kanggaring ko, iya ko man masino ida da mpoputa agat. Go da poputa karodan, na piyapan iya ko mokit. Sansang a pibaga, ko di dalm a tangkapan, mbakat i karodan ko dalm a tongantongan. Na ibasad ko salka, iya piyapan do malibon, rada tanda anangka, o karandoan a ingd, taman a manag ko panira kapangindalagan, a maparanding ako ngka sa kamarasaya a gay, kaya ko anto pananggilan, a takana so ganding, a mbakan so korintang, a makoy galambe na ig, dagan e sandoronan, i bakolod taga daya, mapadapon a lintang i so palaw a dalidonin, kagila pamikiran ko, ngimpa man a misama, sa lingay sa kapagali, apiya ndo kapakandawa opama o kalasay, masino si patataw, i koyog a ko lasay, amin ka kasansala, a mambatabata ko gida, i pada ko masansala, sa ladan angka norma, na di ko kanggiginawa, i kapagobi daragas, sa sampan sa matampalan, kamatag pamandapatan, na pendolonan angko bon, sa iya ko na idolon, na opama iyan i saraga, gagalo na di kangen, gay na di katarangad, ida da mpoputa lagat, dagan da sandoronan, na di ko mapamandapat, apiya kami tolomon, iya kalompan anggilay, na niya ko masino sipat, da da mpalomakalat, da da makabalawag, ko maninibayo ka bo, na tarangag ka sa lalagi mampambamatalangad, ida lapan o sa adang didi. Sa kabo ni nani mitaw. Ano ba? Kapasang kinto, repan. Majaw ba pisarang, katabiya ka nakagosan sa pito sa pakisirong. Mapiya-piya ni anan. Ito po. Kalangan ito rin niyo. Kadowa bayo kinjan ray pangingisan panggil pakumbung, pakumbung, paro-paro je. Ipakapapanori se sa lalem a ginawa ko, panombe tangka pakengki sa katindeg i dala di bo kapopogotan kambali gagamam pira di bo na katuturan katandangan di labo. Inde, ande, inde, di bo mpopolingan na iyan i pagiginawaan, makapapolo ba bongko ka na iyo pambilikan iyan i kapamandapat a makabangko gagalo ko kamot sa minolambi. Ande, inde, iya ko makabane sa bibon si Norma, pantag kani pagizan, malagang ko pandawen, paya ko pagkumpasan, kabal na so kambali ba, totol mi kakatawan, ambe mayo sa apo ya inadan na kadanan, siya kon sa liyo na dunya, kapamalawag sa tawa, inunta sabot tagedi na lodep sa antangan sa katala malagiben. Inde, ande, inde, ugaid i Norma, iya bo kapananggilaan, liyo bo kani pagizan, di kena bo sonangat ka manga taw sa kendongan, di ko iyo galantiyan, saan sa pamagalatang, kadi ko man maibasa, di ko mapanalima. Norma, i makapapolo ba bo. ko kanayo pamilikan a sangat i kanayo nin pakapati sa laki. Kwik, kwik, paro, paro, je, ndende, andende, andende, ndende, andende, ya kro di matalima, andende, isa para pendato, ndende, makapapolo ba kong ko kamo ta pambilikan kari ko mana mai pasar norma, ya piya ko pansarakan sa lagan na sa kampong bayar sa kaingad a olay ba bompalanan, ilangi ko sa biwang ili kolong katalima. Ila pamikiran ko na anda nini ko lagan norma. Na mberi ko genggenan atawa kalitikan. Kapanalima ko na umang ko kakila pangkilo tarana kandingan o babi bon si norma. Mapamandapat ko gir api tumbasi guna. Somatolang a da imam. Tataping kambantayang karita gira panggenggenan. Api tumbasi guna somongangan na pandita a kapan ya kapan inggir. Kasangat a makabimbang kai kaisa ko ba niya a makonang ko ngalanan i dalem a ginawa ko sa pataliti ba inam. Pagkatina o ngaya. Ya ko bodi kanggolan a mati na goda-goda. Kapano ni kapano ko sa ngali ko sa nebe binayaran ni kakahod. Nari ko manamini a makakamumbaya. Kari ka na tilando. Yanten. Yanten. Ka pala mundot sa nampo ni lima ko, ka makajandita ka. Masasami ka pa muna kaniyan ka kuan i Rama Bungka. Lo sa na Rama Bungka. Oh. Kataw ko. Yanten. Yanten. Hindi, kami, kano ko ni pa, lima ko, paglutan inggo. Odi ako mamandapat a aya ko dn kaloyodan, ibarat o pagamal, ndirinde, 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 patay ako magamal, aya ko dn kaloyodan, aya na kakowa ko balasan i kna so nagamal, aya pantimindg a imam i da tontot sa ilmo. Pakineg ka norma. Kanatan sa kanatan a nambi pananggilang ko. Tanto ako a sambayang a aya pamongkabalasan i da mo PCBS. Kagiya na logodan ko bani banga simimba i di makakowa sa balas a limba na pazambayang. Di na mongkabalasan. Kano bo ni na imam. Ipagimaman na peri. Ka opama bo ka imam, imam si Salahuddin, taliti ba ko so imam. Ompas ko so ilmo. Kagiya na ro pikilan ko, na anda mipagabongan a jansang a so bagalan iyan makakowa ko balas i kna so midsambayang. Di kaniyan indeng kaloyodan, dowa no pangangawid ka aya dn na kasambola ka atawa na kapiliki kna gowang ko benday. Ogaid norma, o nambili donan ka, nambili wadanan ka, na di ako mamamantoni. Sa o adn pagilamoan na taw a pagamalan ko, ino mona kanggaling, di ako ngka mamantoni ka kagiya na ro pikilan ko, opama bo tinembo, lowatan bo a limbangan, aya taman a lopang kani kiyatanto magilamo no mama si Salahuddin sa ino mona kanggaling, aya ombo na katembo na mangoda si Brian ka limampasa sa kataw. Ago ko tanto pagamal sa ilmo na kanggaling, da ko ron ba kasara, kanalonang a kanayo, kalima ganing a magidsan i na tamanan a kawing, ko ako tanto pagamal. Indi, indi, amal ka pagaling, andi, indi, saban-saban a limbaw, kaya ko den na ayatan, timpo na ragay sa gona, andi, indi, magasa gida mama kaponi di kagkagasa, ataw di kagkasa boro ginawa ko ba koram, indi, indi, pacoba ko pelada sa sabang rabalang kaya na ako ba nanggongala, ako mawit, ako mawa, ama ko patamoya ka papopo na bo pajampa walong kani panampalir karimang pakatandanan katalo samba panggakaw. Kamambo sa radan angkani kapagilmo angko ron sa ilmo na kanggaling di ko man maipasad a ilo ka mbogan-mbogan sa danggen a linamonan. O di mo kasagona kami jalina sa linggar kami tagabolat ako. Kakena kapanotolan sa nakalabi sa lagon. Mindalong-dalong ako. Sa kiyatanto magilmo sa ilmo na kanggaling kapijampan so di kena. Ngula ko pamona matanto na ipanandita so, isandita to pon siya. Onang bo ko ilmo, amal a kabagali, biyada ko manggomakera. Na manggongala ko pang. Mambo sa ladan angkani tanto angko magilmo, kena bo iyag kalogodi a rempengga iya moli a gaya rakat tamaning ko gaino hari kiyamat a sangko bo pagilmo angko kamasok ingkalowal kani nyawa kani badan. Laki pon si Norma. Sokor ka panorma kaniyan angka dn a sampay a mimbagong buhay ako, kagapamamikir ko dn i Adam panggaya moli a gaya rakat tamaning ko gaino hari kiyamat. Kamana bo ko paganay. Da ba nanggongalanan sa tomipad sa inalad a mago sa pinamola. Anggiginawa niyan pon i pijan dinin walisan. Kaptanto pagilmo sa sangko kapagilmoan sa madidowa ilmo ka kamasok ingkalowal a da dn kinabalisin laki pon si Norma. Pon i di kanggomakera, anda ngka katawan ko ni opama ka malowal kani nyawa kani badan a anto ba so magabi katodon ba si Norma. Mingkapakalowal na kadowa ka kalowal a anto ba so malm a gatoman si Salahuddin. Ipagkarangatan ka a pindo ka bo mangi ko kalandowan na ingera niyan ako nangka mapitas ka da man mijola pida ka magabi ndo malmag. Tambo ko ipambanay di akong kamamantoni ka mimbagong buhay akong kormijali na sa linggar. Apiya ka maya damon sa mimbagong buhay ako. Niya ka opananggila ya makong ka makakopol ko mata no langon a taw. Piya ko nungga tolikan a di ako bo mamantangi. Norma, abongi karembenan. Piya ko ngka panilapan a di ako ngka tongangani. Indi ka arambanan ko tika a patinggo masa akin a di ako makakilala na tabiya kaya ningka da makoyog ka sa bilang a pagkapon sa antangan. Kapan iya kapan ako ngkarambonan anggogowa angkoto ingka mama sayo ko. Bana-bana na mana malilini ako iyar manga tuwan. Inamba so timpo no wata ko. Karobangan ini nan singkiyama. Kata panggowa niya masengkina pandasan. Kagina so katawan kani timpo na kawang. Na santanan pagulito sa pandaya, na ipapamalimba ko ni ina. Na mito ka mapangi ko si ina, na papangatongan ako ni. Ina, may kalilini ko manga tuwan. Ay, katara ko makapangatuan sa. Mama tangga. Ina, may ko sa kana, magutom ako. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Benar, bon. kwek-kwek. O di ngka katawan i maana na kwek-kwek. Aya maana pinotos. Pinotos sa arina. Di ka na dito. Kabaloti mambitiya. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Ogaid ini langkong. Opama ngka adn, antaa pn a kongkapon sa kapamamikir ko aniya, sa ori mapan so gnay, kababagowat ako pn, na niya ko pn pamikiran, kasiwatan na lag, ka masasawalang kono, na pakin'g kano rma, ka andi ka mapandapng, sa linggag ko sa sagona, kna gomilan sa btad, niya ko btad paganay, masasawalang kono, go maori a tagilagagaw, sa makilod a makalaya, go ako salin sa linggad a linggag ko sa sagona a maona na kalano along kna ya ringay. Hindi ko go, no ko bjango. Bigino, binera na. Niya ko na bigino kan sa miya, niya ko ka. Taw ka na sa talikuran ko mina jacket, tig ingka po so iba bino, ka binayaran ko mambo. Ako dito mo na. Mati ka rin. Ano? Pakumbong. Pakumbong, pakumbong. Ay, paro, paro, si. Talangag ka kumbaya, irondangi ako nang kasrabasawan na lagago. Onoti ako nang kakong sa batan to nalilingay. Ay, pasa ko sa lagay, di ngka kandilabuan, idi dalar matangkapan na lalayong panambalan sa rabukol a kalandamang, kaya ngka kandadalang kana, hindi, di, di, hindi, andi, di, di, hindi, kadal mabuka kasa. Karibong pupulingan ay, yang kana talokonan a masasawalang kono. Kaya ngka kandirondang a mama si Salahuddin a maona na kilad o olong kna ililingay. Kadi marpopolingan ay mambasaradan ng kaganatan sa ganatan, makoon si pagijang, gada-gada di gada, andami di gadala. Kagada-gada gudun. Kapatuginan ko po ni lagi pamonsunuli. Gada-gada ko namon, makopor mambongala, ilagi pon so sambili. Akan na gira na bologan. Kna ba na labawan. Patindg mpayanan na inalog a makataga mitaginam sa babay. Abi, diskarte ko binasa ko kamo katugpan. Sumuli ako sa maneka. Yes. Jaman, kumbat, eh. Andang tingga pagirigan ka. Ang panggawa, taginom. Nami tanda sa tao panggaram sa. Di kna diabetes tan. Di kna, okay ra ngimana pedsawanan. Kna anda. Kapangonotan ngka i mama si Salahuddin, ipasang ko norma, yang kna talokonan, maona na kalano olong kna ya lilingi, kardi marpopolingan na idi ko sa kakapikil. Andi, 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 di ko sa kakapikil. Andi, andi, sa sambo sa matampala, kardi ko kapamandapat sa dalinding ka sa milaga pagkabo sa luwasan ka sangko sa kakapikil sa apiya mana anya sa ko na sindenggi ko pon sa ka ardi kna ka si tumbong a sangko a pasinang ko rimba sa karandaman. Apiya mana magila-gila i ginawa ko norma, basa na taga pikita linyo ka sa bilangan na kna ka si palendag. Andi, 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 pandang na matangko bokang kaya kapikila. Andi, andi, Rata paninindagan o saken reka lingeng ka sa lingi ko sa ladang ka. Mandidindi na pamakikineg ka pangkera mbayo kang ko sa kasaniya pralapalabayo ka maganding, maganding liwanag ka maganding sa mana ka lino na ika kang kong kagangatontayan gago ko sa ladang ka redi kena mabolagat. Manalo kon sa sambal kena mabosolagat ang ulo ka pon sa sagajal. Kagago ko sa radang ka, mindari kinomapad ka opama pinapunto sa satimang ka a titi ka pipatay-patayan ko sampai wala sa gona na maso patay-patay pon i ginawa ko no rama odi ko da mo na matapangi batada ka mutang ka. Aray. Pakata. Ya ko bani sa may pendemet, demet, ngikabo na pipisa. Bago sinanganan sa goyoran, di kenan ka sa kerana, tatayong pon. Nakatawan ang garni meto, matamo pang katatayong pon i kabo, ring ka sa kerana. Di pagkagila kimpon i inang. Sisiwata ko ka benda mansililang ko, ni ako bay katawan ta. Diri sa pantag a isa ko na kagila pamikilan ko, da gila munda sa pikil, da munda sa ginawa katatapi sa gilatan. O di man salin-salin a basi ako mamikil. Sa iliyo ko sa gilangan, norma i ginawa ko kalibon. O di den ka nga bagoan, maso mamandapat sa hindi, iliyo ko sa antangan i dalem a ginawa ko kaya den taliman atawa pagkabenalan ako. Di sa kapamamikir aken i kasalimbot a pikil, inonta pikiran ko, mana o kakapikir i kasalimbot a pikil. Andi, kaya timpo paganay, kababagoa tatapan a piloto kalibon, adsa ilo salaya, masino sipat a taw i mata pikita soli, ida ko na mona mapikir i ginawa ngka norma. Andi, ogaid iyan i salaga, andi, niya dembi malalayo na niya dembi kamari ka. Andi, kamana bon so bayo kena basi ako kemala sa sari kena mabolagat. Kamamala ko taw. Makaya ako madakel i linggarag ka taman ka panompan a ilagilad anan ka norma. Di na inonta pikilan ko sa kambani a isa ni na di ako di tapendawin. Andi, kapangangarandang ka be sa langon taw a dayonday. Andi na ingalanan sa ramaonan na kilalong olong kena ilang kono. Tamboso iyan i salaga. Andi, makiro makalayang da kabanding sa laki, kaniya kabanding sa laki. Andi, 10 wala gonagay, opama no a banday. Andi, na di ako mato a banday sa mabaloga sa lalan, di ako mato mamikir sa mabangka sa sagadan. Piya ako mabato ina. Aya mataw a nanget. Sanden so mosali pagapitsang ko manggongala i papanokan a tanto o ponan den sa batasan. Adi ako betataw, di ako nggabukaw na kami a pagkasakit i ginawa ko. Adi ako. Nakir ka kakumba. Salo ka kabanaan. Kapangambi-ngambi la ko nang ase mata ka pa. Kambi ka ba tayo? Yan, singko, eh. Ang singko ni bugo san sabi, asang ka. Kagangawad a dato rekto. O, pangisokol angka den. Na sa makangabangaba, kabangagoan, na ko kapaginantangan ko. O, kagila pamikiran ko. O, mangkongaba, kabangatan, na si Dagandar sandolonan. Na makalangkong no sa dalan, o mangkongaba, kiran na makalatang sa ginawa. Ka aya bantang a bnar, papanok ako bo na, na di ko na ipasangad ni Oma Koli sa walay na, na pamagapilapilan a ginawa ko. Kangari bongondo, mabokay iyan sa lek. Olaki bo a samping irin na makoli sa tologan, na ampilang ko sa dolang. Kakilang a pikirang ko, ganatan sa ganatan, na isa ko sa bilangan, na titang aya anin sa ganding, sa sompitan ko ya boyag, go isa ko sa bilangan, lalangan iyan sa korintang, sa kapangilay madanding, sa kandomangal ka betad, tadaman na di mada, kapiya ko makakengarasan, ko kabarang ko yo dangeg, na tontay ka malinilang, ang kadapon na ay, lagakosan, na piya ko makakoyakas, na da man olang isa kosan, saradang a tanda, iyan angka, aya ko bo kapagkengaras, na kapamikir ko gida, ani sakit a dayon day, a kapanondog a ngilag, no sila na mikakangataw na, na niyan iran dn talima, na pagkabanalan tano, o na dambay ma, lalangayon, o na amamongka sa tinago na, na mongka sa tipa sa taw, o di deng, de, deng, de, iyan inda na kandalangkan na, ambarado sa danitaw na, kapangarandam a kangabay na, nambe mayo sa apoy na, na kapalabwat buwantang na, ipagizan ta manganosiya, sa diri ka mapanalan. Ande, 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 kanogo ni na umat, ani aya ni na tolayon na, na kapangantap sa parin, na sarikan na ama, na banangal, na kasakib mamandang apat, na apiya maana ribobok, na di ko manggedang-gedang, na masaratang a tanda, iyan angkan na adambay ka magariga, kaori bangagon, sa panday ngodi, ika bangagon sa imam, madadang kina, parisin na antalang adang adag todan, diding, ding, ding, ka apiyan daw, taw, panganon, na masonggiri, nga taw na di, didingan, didingan, ding, na mabukang, kang, pantong, na ka, akamolang sa pikir, sa rakamoana, mangonta ko somaligid, sambal, kaya ka pana, bantay na ongang, anan di bantang, kaya ka pat, nindagi na pasadan, di benar, kagina pikirang ko olo, dan sa agangaya moli, ikapanwago, dan takon ni di, italang mga tangkapan. Odi rengka nga bago a ba Sii ko kamala so di masalin-salin a itawalan ko na i dalem a ginawa ko ko kapasinggono tataw. Indi, andi, indi, andi, indi, kagila pamikiran ko, umangkan ako na sana mapanondo a ilag a makamamala bonggiran. Indi, umangkan a girayan ira da tandayan angka na matondog a olagis ka anda dalangi ako sa biwang ko sa kawanan a da mandalawin angka a lowal sa ginawa na i. Indi, indi, andi, indi, pagkakarandam ako sa kibi mangingilay i biwang i sa kawanan a da lag kapananggilan ko magali a pagabay, da lag kapangingatan ko so lada pandalamba sa ginawa angka normal. Indi, andi, indi, ando kambasi on a kamapanondog a ilag-ilag a tandayan angka, ya ko ri pangakon, atawa ri awan, atawa ri sawalan a san sa pikiran angka ko dalem a ginawa angka o kapamamikiran ka ni ijambi ako nangka. Indi, indi, andi, indi, ka sakn bo ni Norma, niya ko di ipapayag a kapamandapat ko niya. Ano man sikreto ko sa ka? Kapakay na pena ko nga sa maraki na panti ali nangka. Kasi ko pa na mutang ako na. Ay. Di ka, kuya na, uwang ko na ipangintinan ko, kakamo ba pipis. Tatayong bo ni katonda nin sa unay. Kaya rin ko, ang girmatiki karunggo nino besa, ampilan na unay ko. Tama ka. Tigin makasarang ako, kung saan siya ang beli. Di ka kabitikan, kabiping kita pag, magira ka ba? Andre, inde, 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 pakumbo, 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 pakumbo. Ande, inde, ande, inde, inde, ande, inde, inde, dalangi ka panorma. Inde, inde, sa kanando, sa nganin, ka sa kanando, isa ni, silap-silap ang kunir, kinanda ka pabibili. Kapiya para ka mawinta di ka baranggoy, dai ka tadamana di mada. Ina ni, ina ni kumbok-kumbok. Kapangganat, pangganat si bapa ni. Atawa ka kaka ni. Bapa ni kembok-kembok. Amaga sa gira bapa. Awo songgi sa masagura mata kabong kami gati amato sa matimbokong kami gati na masagura. Ibong pupulingan na iyan in pinagilamuan tambuto na sagi katapi jando na kakintali sagi katalimanaga. Tapi apa na manga lombitin. Atawa tiking-tiking, mapasabap pondo. Kaya ning kakuwa tinda, kaya pan di papeng, kiti tapuri na di na, do na piyapan si tambok ka, kawa da pa mo na abalipi ka, mapasabap na mamalipi ka. Na mitaw niya na pasayaw. Na pong papaki na sumayaw. Sayaw, ang yumujeng ka. Pakata. Dato ako man. Mambo pababuan ka sa akin, ano? Mato ke jama ka sa karimong papulingan na ima sa buda di maya. Di ka naman, di ka naman saka, di ka naman saka. Di ka, natabo ba kara ko mantaro entengan. Okay ra, may karga giginawa nang ka. Natabi asi yan di. Na pangulalan mo da, na sabay-sabay kano sa kapagsisinwata ko. Ding, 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 kabasi ang adam pamunggay, na makadan nonetan. Kaniya ko niya kapamikinger, na adi ko betar paganay, kagilang ayat ni sarga, ganataran sa ganatan, na kapagubidaragas, aya ni buwanaga, labuan, na pangatagan a noli, solin bayan a alongan, anggo atagan na lintang, so lalakaw a na sana, na paliyang ata, ganggolang, a damon dang a sa pikiran, nanggo damon ta awal sa dalem. Andi, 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 ngalang ko si tamanan so lada ko si dato ko i lo so tong do gangga siya ko dampa. Lengken an karya ko mataw o pepanday sa timbong agay. Sa ko na di ingan di, di ingan di ingan. Igilangan na godan na lengken ko godan baniya. Di ako tingga pejimpang. Ino ki kabagian ka sa ki pejimpang ako. Bana, bana. Na ka mambo pejimpang. Oriyan a jipat ako. Bana ba? Aki ako pakasambi-sambi sa aki. Jiwa ko pejambi. Gago, gago ko tako. Gago ko tako gating kasambi. Karga ay. Hoy. Ndo. Iga.